Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Alas 5:50 kakabsat, itiagda mga oras. Anyan nga rat, aldaw iti Lunes kakabsat, umuna nga aldaw iti dayto nga lawas ket umunawet dayto nga Lunes kakabsat iti bulan iti Oktubre, madaydayaw iti Apo kakabsat, datayon iti may kasangappulo nga bulan iti dayto nga tawen duwalangan nga bulan tapno agmudumanen iti 2022. Ayan, nagbiit kakabsat. Nga magyaman tayo iti Apo latat, anyaman nga kasasaad tayo, anyaman kakabsat nga adda kadagiti paraahangan tayo, nyaman nga weather nga adda kada tayo kakabsat. Pagyamanan tayo lata iti Apo, adda iti rason nga agyaman tayo kadagiti nga banbanag kakabsat. Ket makipagpaset man dati yung programan kas panagadal tayo kadagiti sa asa o iti Apo ti agsapan at nuan iti namnama manipod Lunes aging gana iti Biyernes iti dating estasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinaragsak man kapablaw kada kay ti aldaw iti Lunes Lawrence Salazar. Nagsagabam, siya'y Gusti Kalbaryo. Parabor mo ako, parabor mo. Parabor mo't panakaisalakan ko. Parabor mo ako, parabor mo. Alawin kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta Parabor Mo Apo. Kahit sakbay man nga basahin tayo dagiti sao iti Apo nga intay i-share iti daytang nga gundaway kahit kuman nga hablaawan dagiti aming nagselebrar iti Pastor's Day. Yeah. Pastor's Appreciation iti kalman actually the whole month kit Pastor Celebration kakabsat appreciation. Well, agyaman nak dagiti kakabsat nga taga Gulak. Iti maminsan ket imparik na dati ayat da kada kami nga ministro iti Apo. Well, di libro iti Isaiah kapitulo 55 bersikulo 1 aging gana iti 1 verse 1 to 55 then 90-13 yung kantang basahin amin aji kapsat ati dugla unay. Okay. Isaiah chapter 55 verse 1. Jerusalem kaslala babae nga awan iditi anak na ngimita
nabalinamon iti agkanta ken umikis iti rag-o at adunto iti anak mo ngem iti babae adi pinanawan iti asawa na di verse 13 kakabsat. Syakto iti mangisuro kadagiti tattaom para burak to ida ket rumang ayda adanto kapya iti sidong da. Awan iti anyaman nga ipaay iti Dios kada tayo iti adda bayad na kakabsat. Agsipud tabay bayadan amin dagituyen iti ni Apo Dios. Aya. Numampay ni Jesus iti nga natay isuna iti cross. Ay adda dagiti banag nga iti jaya na iti tunggal maysa kada tayo. Kas makarigan. Ay adda dagiti banag nga kayat mong aramiden. Wenno adda dagiti banag nga kayat mong nga magunod. Ket adda ditan ti laem-laeng ay ket mga lalaangan. Aya. Manya nga iti sirserbi na kakabsat nga addaken ka, wenno paraken ka, ket hamo nga pidutan, ang kamo nga mangala. Anya ti sirserbi na nga paraken ka kas parigan. Ket ammom ka di kabsat nga adda pa iti mas napatpateg nga mabalin tayo kakabsat nga lain kin Jesus. Napatpateg agsipud ta saan nga mabaluran iti gatad na awan balor na iti kwarta kakabsat. Wenno sakripisyo. Wenno bayad iti anyaman nga panagrigat mo, wenno panagtuok mo iti mabalin nga makasubad iti jaya na ni Apo Dios. Iti papaay na wenno jaya na ket libre nga sagot kakabsat iti Dios. Ipaay na iti panakaisalakan iti kararwam awan da kadibayad na ni Apo Dios ni nagbayad ijay. Awan ti inaramid mo nga sakripisyo no di ket di panangawat mo laeng. Aya nga naimpusuan iti Apo. Aya iti dagiti panakaagas dagiti saksakit iti bagbagit tal na iti panunot rag-o dita pusong bilig para kadagiti agkakapoy pamabilig kadagiti mapupay ragsak para kadagiti maladladingitan aya malidlidayan aya agbalegi para kadagiti mababak panakawayawaya para kadagiti naibalod kental na para kadagiti sumangsango iti nadumadu mga bagyo iti biag. So amin dagitoy ket libre kakabsat nga mabalin nga ipahay iti Dios iti tunggal maysa kada tayo. Libre nga alaan, libre nga aramatan iti aming nga tiyempo nga pagkasapulan tayo. Ngem awan iti anyaman kadagito nga kabsat iti sagot, iti mapadasan kin masagrap tayo aging gana saan tayo nga masursuro nga alaan. Aya, masursuro nga pidutan ken aramatan iti tiyempo nga kasapulan tayo. Kaya't iti Dios nga ipayan kada tayo kabsat iti aming nga nasaya at iti lubong. Kuna nang Juan, Kapitulo 10, versikulo 10, umay iti tulisan tapno agtakaw, agpapatay, ken agdadael. Imayak tapno maddaan kay iti biag. Biag nga awan, pagkurangan na. Adu ka na tayo nga agdingdingig iti dayto nga kanito kakabsat, nga nagbalaygi ni Satanas, nga nang takaw, nang perde, niya pa'y, nang dadael, saan lang nga dagiti adda ka na tayo iti agdama kakabsat, ngam uray iti buong nga biag tayo. Aya, wano future tayo. Awan kada tayo iti saan nga nakapadas iti panagtrabaho kakabsat ni Satanas iti biag tayo. Aya iti ore pa iti inaldaw-aldaw adalat nga ngumurnger-nger. Adalat ta dita surroundings tayo ya. Aya imay tapno dadaelin na iti bagi gapu iti nadumadu mga sakit, anapay addiction, sapsaplit, kinakapoy, ngem gapu iti parabor iti Dios, ken gapu ta nagbalayg iti Dios kini Satanas nagbalayg kamot kakabsat. Ti Dios nagbalayg kini Satanas, hanggang ni Satanas nagbalayg kini Apo. Isong awan ti defeated na siya, awan ti maaramidan kakabsat. Ayan, ni Satanas pinadas na nga dadaelan amin nga naimbag iti biag mo, takawon na iti ayat itunggal membro iti pamilyam, ipayan na kayo iti panagsususik, panagsisina, ket uray pa'y kakabsat iti gura kang runaan iti tao nga dungdungwem launay. Ni Satanas magpadasan na nga dadaelan iti biag mo. Aya, paglalabanan na iti pamilya, guluan na ti unog iti church, padasan na kang agbasol, aging gana kaslasaan mo nga kaya nga papagbalayg yan. Aya, takawon na iti hala nga dadya kakabsat, pati rag-o. Aya, rag-o nga impa iti Diyos nga idi nga naadaan ka iti pudpud nga relasyon iti Diyos, kat ita mapadpadasa mon. Aya, dayta, ngayat adayon na kakadayta nga relasyon, kat kaslaawan, iti makita mon, no di ladingit ken panakaupay. Di kalaban tayo kakabsat ni Satanas. Ni Satanas ikatin na iti addang namnama ken ka, idi nga nagbasol ka kini Jesus.
Iti nagbasol ka, ayawanan na nakamakapakuwanan. Sugsugan na ka nga, garamid pa iti basol ka, kabsat. Aya, kabsat, tiyempunan. Nga iwagsak mo, dagita nga kinaulbod. Aya, nga ikabkabil ni Satanas dita pusom, ken panunot mo. Kung tayo, nagbalay gin ni Apo Jesus. Aya, kini Satanas, kat ure pa'y kada tayo kakabsat nga sumursurot kini Apo Jesus, nagbalay kita yon. Tanudod duma, entertain tayo gamin. Aya, ikantay ngamin iti gundaway na. Tiyempunan kakabsat nga dagito nga negative thought ket saan nga naggapo iti Dios. Dudi ket di kinaulbud amin ni Satanas. Saan nga agsarding ni Satanas nga mangtakaw, mangdadael, mga lilaw, manglapod kadagiti sagot iti Dios kada tayo amin. Aya, ngem iti katnuman saan nga pulos nga nagsarding iti Dios nga mangipapaimot kada tayo, mangididiyaya kadagito nga libre nga sagot kakabsat. Iti sagot ni Satanas adda amin dayta kakabsat iti bayad na. Aya, ngem iti sagot nga ipapay iti Dios ket panay amin nga free, libre kakabsat. Pidutem laeng, alaem laeng, usarem laeng. Aya, usarem laeng unlimited dayta kakabsat. Awan iti bayad na. Nakipagsao iti Dios kini propeta Isaiah idi nga insurat na daytoy nga kapitulo verse 1. Kuna iti Apo, umay kayo da kay amin amawaw, adtoy iti danom. Umay kayo da kayo nga awang kwartana, gumatang ka iti taraon, ket mangan kayo, umay kayo gumatang iti arak en gatas, gumatang kayo ngem awan iti bayadan nyo. Iti Diyos kakabsat awisin na tayo amin. Ay iti dati nga gundaway, nga dinggen, no anya iti ibagbagana, iti tunggal may sakada tayo kakabsat. No adda nga mawaw ka, saan nga iti danom? When no soft drinks, when no juice, nga panakawaw, nga mangpukaw iti kinadameg iti pusom, ken iti kinauwang iti biyag mo, nga agdama kakabsat nga marikliknam. Iti Diyos, iti awisin na ka, iti Diyos, awisin na kakabsat, iti dayto nga kanito, tapno penken na ka. Aya, penken na, dayta nga panakawaw mo. Saan nga babaen kakabsat, iti maysa nga baso nga danom. Agsipod ta awan iti makaikat kadayta nga riknam no di babaen laeng iti nabilig nga sasao iti Dios. Di ba no nagduma ka lang ay mawawak nabnabsog ka nagapo kamot iti restaurant. Aya ngem adda iti banag kasla pakauwawam. Aya awan sa bali no di dagiti sasao laeng ti Apo daji empty dita enti pusom nga birbirukam ket ti mabalin laeng nga mangpennek dita ket iti sasao iti Apo. Ti adda iti nawadwad nga parabor nga ayos manipod iti trono iti Dios nga kayat na ipahiking ka itang nga kanito kabsat. Kas inyawis na iti babae nga Samaritano iti baybay iti abay iti bubon. No uminom ka kunana iti ijajaya iti Dios ken ka itay dayto nga kanito saan kanto nga mawaw. Iti danom nga mabaling nga ipahay iti Dios ket mataginayon. Makapnek ken makaipaay iti biyag. Daytoy ket maysa kakabsat nga free, libre nga regalo para ken ka, ken para kanya. Ket awan iti mapukaw ken kakabsat no alaem daytoy nga sagot na. Mabaling nga gapu iti relihiyon. Dawaten da nga sumurot tayo kadagiti na dumaduma nga paglintigan tapno magunod tayo iti dayta nga libre nga sagot iti Dios kada tayo. Ngem saan nga pudno dayta kakabsat. Iti nananay nga biyag, nabinbindisyonan nga biyag, ket libre ken Kristo amin dagita. Saan mon ka sa pulang agrigat, pagtrabahuan, wenno agpakpakaasi iti Dios. Mamati ka, ket awatem, akas manubot ken mangisalakan mo, agtaeng ken katapusom, ay kat mapasamak to amin dagitoy. Iti verse 2 ko na, apay agastusen nyo iti kwartayo iti taraon asaan amakan. Apay tagastusen nyo iti sweldoyo ket kaskasdi nga awan iti panakapnikyo. Dinggendak ket aramidin nyo iti ibagak tapno maramanan nyo iti kaimasan amakan. Isu nga apay tabusbusem iti tiyempo iti awan kaisiskan na nga badbanag kakabsat. Ket ibeleng mo wenno sayangem iti kapatgan nga gameng mo dayta bagim ni Satanas ipapaen naka iti kinakired panagayat iti kinabaknang nga pay popularity
ngam saan na ka nga mabalin nga panken iti anyaman nga marikriknam nga kinakurang iti panagbiag mo kakabsat. Apay, tapos busem iti bannog mo, nga mangbirbiro kadag iti banbanag, nga mabaling ipaay iti dayti nga lubong, ngam awan mo't kadag ito iti makaipaay iti pudpudno, nga ragsakken ka. Talna, wenno biag agnanayon, amin nga dati lubong mapukaw, kat saan nga pulos nga mataginayon kakabsat. Dagiti laeng nga adda iti Dios iti agtalinaed iti agnanayon. Kaya't iti Dios kakabsat, nga ipangag tayo iti awis na, kada tayo. Saan mong ipalubos, nga alaen kakabsat, ni Satanas iti dayta nga libre nga sagot iti Dios ken ka. Babaen iti panangi pangag mo iti awis na ken ka, nga dumdumngeg kakadi. Well, anteng ipalubos kakabsat, nga maala na dagito nga sagot. Sagot adya impa sa regalo impay na kinyam ni Apo nga usarem. Habang agbibiyag ka usarem para iti dayaw ken gloria na. Hamo nga baybayan nga maala na dayta. Mangmangeg mo kadi ayatek nga kabsat iti awis iti Dios ken ka. Juan kapitulo 10 bersikulo 15 kunana ipangagdanto iti timek ko agbalindanto amay maysa nga arban nga iwanan iti maysa a pastor. Madaydayaw iti Apo. Agyaman tayo. Kadag ito nga sasauna. Well, dawatek man nga agtamod tayo kat agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios mi amami nga nainlangitan, ami nga dayaw, ami nga gloria, ami nga panagrukwab, ket maikari ka Apo. Agyaman kami Apo iti dayti nga agsapa iti maminsan pay, iti adal nga impaay mo maning kada kami. Sika Apo ti gubuhayan ti ami nga banag dito'y lubong. Bigbigan mi Apo, nga agbibiyag kami, gaputi adu nga kinaimbag mo. Gaputi haad nga marupod Apo Dios, nga parabor mo iti tunggal may. Sagyaman kami kadagiti kapadasan ngayon kama na nasagrap Apo, babaen, kadagiti nga kapadasan, kadagiti bibiyag mi. Nagbalin nga stepping stone mi Apo. Tapno ti kasta, mapaspasayat pa iti panagserbi mi, tapno ti kasta, ag-level up Apo Dios, dagiti pamati mi ken ka. Umununag pa'y, iti panakaamu mi ken ka. Agyaman kami kadagiti karib nga Apo, nga kadagiti tiyempo, nga addaan kami iti dadagsen, iti pinagbiag mi Apo. Hana kami nga baybayan. Tiyempo nga kaslasaan mi ni Apo nga kaya. Dumteng digiti tiyempo Apo nga manlupay-pay po kami. Nga sa halos mi nga kaya na Apo iti tumakderpay. Agyaman kami. Daadda ka Apo Dios. Kadagiti tiyempo nga agladladingit kami. Agyaman kami Apo. Tamabalinan na kami. Nga liwliwaan. Ken ilapaw kadagiti saksakit mi Apo. Mabalin na kami nga wayawayaan kang runaan na. Nga mabalin mo Apo nga sabten. Dagiti kasapulan iti tunggal may sakada kami Apo. Awan iti mabalin mi Apo nga maikari. Iti kinaimbag mo. No di iti naimpusuan nga panagserbi mi. Naimpusuan nga panagdaydayaw mi. Agyaman kami Apo Dios. Iti kinabaknang kadagiti sasaom. Nga isu iti mang patubker kada kami. Ngagtultuloy iti panagserbi mi ken kakastamot Apo. Ngagyaman kami iti panakaisalakan mi babaen. Iti ayatem nga anak nga nagsakripisyo para kada kami Apo. Yaman kami, tempaay mga libre, gapu, iti kinadakkel ti ayat mo, kada kami Apo. Kadag iti kakabsat nga igladladingit, iti daytoy nga kanito Apo, nga daan iti kasapulan. Anyaman dagitoy Apo, nga kasapulan, sabtugman iti daytoy nga kanito, na pinansyalan man dayta, na materyalan man, na espirituan man, nga kasapulan nga anyaman nga aspeto ti panagbiag da Apo, ipakitam iti ayat ken parabor mo iti daytoy nga aldaw. Agtignay ka Apo Dios iti nakakaskas dao nga bawagas. Apo tapno ti kasta padaudem dagiti pamati, dagiti puspuso mo iti daytoy nga kanito ket mabigbig mi Apo nga adda ka nga amami nga managayat ken nakasagana nga mangsabot ti kadagitoy nga kasapulan mi Apo Dios iti inaldaw-aldaw. No addaman iti agdingdingig kanyag iti daytoy nga kanito Apo. Iti kasto nga rigna, Apo dawatek man, iti pamabilig mo. Pabilgam Apo iti pamati da. Ipayam ida iti na idungtuma Apo nga rag-o. Kasumango da karagito yung kapadasan Apo. Amo ka ado, iti mariribukan, ado ti mapadpadas, maraming nang lulupay-pay. Ado ka kabisa da iti mapupa iti dayto nga kanito.
Ngam Apo Dios, tulungan na kami ikawas man iti panagbalegi. Ginagadalan mi Apo inalamon iti balegi. Ipaay mo man dahito yung kabsat. Iti balegi dahit na Apo Dios. Dahit nga balegi Apo titunggal mo isa. Ikawas mo idimman Apo Dios iti panagbalegi. Ipaay mo man ti talna. Ipaay mo man iti rago iti pamati. Ken ina na Apo. Iti kirad nga tultuloy ket aramaten na amin dagitoy. Aramaten na amin dagiti nga kapadasan. Nga agdan. Nga addapay nga mununag ken ngumat nga to Apo. Iti ayat ken panagserbimi ken ka. Apo ka iti adipen mo nga adda. Ngagdingdingig kanyak iti dayto nga kanito. Anyaman nga denominasyon Apo Dios iti ayanda. Sa dinuman nga lugar iti pagnanaidanda. Anyaman nga panagserbi iti papaay mo kadakwada. Apo itdem kadagito yung adipon mo iti adupay nga kinaanos. At adupay nga kinaturad. At adupay nga kinapingat. Kinamanagayat. Kinapakumbaba. Ipaayam dagito nga adipon mo Apo iti adupay nga sirmata iti panagserbi. Kastamot Apo nga itdem iti balay kadakwada. Pulutam iti biyag da kas agserserbida kayong kaawa Apo. Ikatam iti panakaupay Apo Dios. Kadakwada bendisyonam Apo Dios iti pamilyada. Anyaman dagito nga kasapulan da iti dagito nga bigat. Sika Apo ti mangipaay. Adaman dagiti ag-asawa Apo iti dagito nga gundaway. Nga sumangsango Apo tinadagsan nga parikot iti dagito nga kanito. Apo sikaman iti mangtulong kadagitoy nga agasawa iti buong nga pamilyada Apo ipayam ida iti panakaawat baludom ida iti may sa Apo nga ayat kin itdem Apo Dios iti talna kadagitoy nga aga-asawa idalan mo ida Apo anyaman iti desisyon nga masapol nga aramiden da iti dayting aldaw addaman dagiti naganak Apo nga sumangsango iti parikot kadagiti anak da Apo tulungam dagitoy nga naganak ipayam ida iti kinasirib itdim ti presensyam ken bendisyon mo kadagiti nga naganak uray Apo kadagiti kasapulan da iti uneg iti pagtaangan sika Apo iti mangipaay ken mangsabot kadagitoy nagyaman kami iti dayting aldaw Apo iti pannakarikrik nami iti presensyam iti dayting nga oras uray pa iti bendisyon iti pannakaisalakan mi agyaman kami Apo ket kadagiti dakulap mo isu iti pangipayan mi daytoy nga aldaw ken ka o Apo Dios. Agiyaman kami ta nakadado Apo Dios nga libre nga mabalin mong ididiyaya iti tunggal maysa kada kami. Tulungan na kami nga ikawas amin dagitoy Apo Dios ket makita Apo Dios iti dayag mo iti biag iti tunggal maysa kada kami. Madaydayaw ka Apo Dios, madaydayaw ka. Iti daytoy nga aldaw ipaima mi amin nga aramiden mi ti umunang aramiden mi, iti dahito nga ganito, aging gana iti agmalam, si kakadi Apo Diyos, iti mga iwan. Madaydayaw ka, itantanog na ka Apo, iti naga ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sigurado kakadim di pa na Kristiyano amiat pang maneknek nga makita biyag mo dinalikod ang kadim dagiti pispisyon arak sigarilyo uray pa'y sugalan kakadim di pa na Kristiyano amiat pang maneknek nga makita biyag mo inalikod ang kadim dagiti pispisyon arak sigarilyo uray pa'y mama
sigurado ka kadin ti panag Kristiyano amyat pamaneknek nga makita biyak mo ti panag Kristiyano saan lang nga sao no di ket ipakita iti aramid mo kababalin nga dakes nabalbaliwanen manipot inawat mo ni Jesu Kristo manipot inawat mo ni Jesu Kristo manipot inawat mo ni Jesu Kristo. Alawen kakabsat agyaman tayo iti daytoy nga iti daytanan nga gantayo. Ayan nakaragragsa nga kanta. Makapaintriga nga kanta. Sa totoo lang ada kapagpaisuanon na ya. Sigurado ka din ti panagbalin mo nga Kristiyano. Anya ti pakakitaan. Anya iti anya ko na anya ti mang paneknek kasi kakit Kristiyano. Well, agyaman tayo iti dayta nga kanta no pay nagminister tunggal may isa kada tayo. Ket kablawa ko mo dagiti kakabsat nga adda ka nagsibsibay iti radyo da iti dayto nga gundaway kakabsat dagiti adda dita luglugar na dumaduma nga luglugar dito San Guillermo dito Isabela Quirino Province Cagayan. Good morning kada kay amin kakabsat nga dumdum nga goripay kada dagiti kakabsat nga adda ditoy live streaming nga mga nakatune in iti dayto nga gundaway ni Sister nga Angie. God bless everyone. Kuno naman ni Sister nga Leia Cabanyero. Good morning Pastor Lawrence and family. God bless. Kini Sister ko nga Shirley Salazar Blanco. Good morning. Kuno naman damamot nga agbibuya kakabsat. Kini Ma'am Biron, kini Sister nga Alex nga Pascual. Good morning kada kay amin dito Bacnor. Kini Sister nga Wilma Rivera. Blessed morning Pastor. God bless you and your God bless and your family ko na kini Ma'am Lourdes. Good morning po Ma'am Lourdes Katiwan, Pastor Roger. Oripay kini si Durian Maricon ko na blessed Monday to all po and most of you Pastor and to your family. Thank you kini nga Lydia nga galang dito San Jose City na imbang agsapa yung aming nga labas na dito ninong oripay kini Sister nga Tricidita Leho. Good morning po Pastor Virgil Pascual Makaling. Good morning Durian Maricon ko na Amen. Lina Melchor nanting Lina. Good morning Pastor and God bless. Kini Sister nga Joma de la Cruz. Good morning kini ina nga Maring. Good morning kay kainang dita Maligsur. Ore pa kini Sister nga Feli Canlas. Good morning Pastor kini ti pamilyam ken amin nga agdingdingig dito 1143 DZMR. Kini Ma'am ni Amy Agustin Bugarin na imbang agsapa Ma'am dita San Agustin. Okay, good morning Pastor and Pastor Rajoy Madaydayaw iti apo ko na ni Sister nga Jong de la Cruz. Kay Philomer de Jesus, blessed morning po Pastor. Good morning Pastor ko na namat ni Ma'am nga Amy. Ore pa kini Sister nga Lenny Gieb ko na good morning Pastor. Thank you Lord. God bless po in your family. Kini Sister nga Delia Arok, Madam Agbibuya. Kini Sister nga Jinky Rakal. Good morning Pastor and Pastora Joy. Blessed morning po. Sister Josephine Eugenio. Blessed morning Pastor Jennifer Caro. Blessed morning Pastor in all listener. Kuna na in Christ. Kini Sister nga Perlin Tungpalan. Good morning. Good gyamanak iti surprises yo iti kalman iti church Sister Perlin ket kadagi kapsat nga nainget when no nag-effort nga nag-prepare. Pay kini Ma'am Robilin Darok Agustin. Good morning kini Sister nga Josephine Salazar Uton. Good morning kada kayo. Kini Engineer nga Pablo nga Simpliciano dita Vira tayo nyo engineer. Kay ore pa kini blessed morning Pastor and Pastora Joy ko na ni Sister nga Josephine Uton. Ore pa kini Ma'am Robilin Darok Agustin. Blessed morning Pastor and family. Jonah Duawang. Good morning Tatay Pastor. Good morning anak. Dita Mindanao Pastor ni Pastora Jonah. Kini SB nga Christopher Castillo. Good morning. Ore pa kini Pastora Mercedita Magno. Amen. God bless you. Pastora and Pastora Joy Madaydayaw iti apo Maribik Aliga. Amen. Good morning Pastor. God bless you in your family. Marisa Madriaga. Good morning Pastor and Pastora Joy. Glory to God. Amen. Kunana. Yes, amen. Sister Leia Cabanyero. Amen. Risalina Lamadrid. Amen. Sianing Agpao Pascual. Kunana. Good morning Pastor Madaydayaw iti apo. God bless us all. Ruena
o Kitty, kung na Miranda. Okay, Sister Delia Arok, amen. Sister Ludi, Fernando de la Rosa, good morning, Ma'am Belindarap Agustin, Lot Millora, Sister Leia, Renato Paz, yes, Father God, hallelujah. Sir Pebelin Montimayor, Madama Montnig Buybuya, Jacqueline Paterno, blessed happy day, Pastor. Agyaman kami kadagiti sa iti apong nga impakan mo kada kami, God bless you and more. Sir Pebelin Montimayor, amen, thank you Lord. Relly Evan, amen, amen. Ofelia Managad, amen. Ma'am Robelin Ma'am Amy Agustin, good morning, Sister Ellen Lamo, good morning. Renato pa, sagyaman kami, Pastor Lawrence, itinindaklan nga kararag. Anya title na di kanta, Pastor, sigurado ka din. Ajay, title na di umuna, parabor mo apo, di umuna, sigurado ka din, da jay maudi. Okay, kini Julia Saranay Paredes, good morning, Pastor. We love you, Granny. Filimor Manuel Kagumbay, kunana, God is good, Pastor, yes, malaydayaw iti apo. Alaway, nagyaman na kiti tilas o di 30 nga minutos kakabsat, nga intay pa nagdingig iti dayti nga programa, kada ipakpakaw na akong kakabsat, kada iti sumursaro nung aldaw, medyo adati adjustment nga maaramid dito DZMR kat urayan tayo iti further announcement iti station manager tayo kakabsat. Well, agyaman tayo kakabsat iti dayti maning aldaw, kaya tagyaman aktipan na kaya dahil tilas o ti 30 nga minutos at iti anak yung kakabsat yo iti tangatang Lawrence Salazar na imbangal daw iti Lunes. Anyan nga ragurag sakti at sapa at dakanayon iti namnaman gapot sa uti apu amang mangega. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yung ay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-83